uhiwa ninameyo intepali Jamu ndikana jife. ene kintisa na jisiani nyumwenre wira inamayo sidali kino haluwana nempaka ndavakhanayo wana nulutarisiani mena nukinyerihisiani Jamu nafikisa nutana mpaka kikhumelela niwe nafikisa nuhiyo mpaka wari kucho ukhwire ni chonteko ni weho uwana utana lava kero wa hali wari kuwa simpele njuka munjwele wala navakirihina munteko ninteko awenye nyuva nuhukumakhule nyinama nivale monu rera hinli venyu lela nupite nyu nivelela nulutare ninyo o awenyu nhana wana kangwe na wana akura intepali akwenyu nha akura waonujira umpoje kikhumelela utana mpaka ukampo lino hali kumanu kampo wakuna kale wa kampo ba phinerenyu chomu tabu mwawakangwe himithi kumi ngewakera halu hime kumene kino wi bana sono mpoje kikhumelela utani wora jotene tabu baku hiyo Beta yakho. Beta yakho. Uyeva awonchivela wera nowetane sova nonomova manu oyo manobro ndato weta nuchacha uncha weta nuhatatu himana vanu nchonyani tho ukirusa vana myankinona mana nophelu pankavava konthamanu oyo himviva wata kajatu alfata osamuweva hunhalu mphwanya ntophela ukhalana wala nophela uthela kera manu ano uprotejere hunhala wera jani kudantu haluwa no halawira kinomova manobra kudantu haluwa manobra heba nkartista ano vuchwela ke wera ilave ilila ku aldea lavo tene lava manu oyo wopi miva kinoni tu haluwa jidari velila mpwana ntwani vani mpwana mimi kwa ukinyonyela mimi kwa huwani chomo vanu mturu wala mimi haya basi No fala kwele. Andamu. Hawa. Kwa mtu sana. Kaka washa kaka. Mimi kawaji kitu kinacho kinongwe saba kinacho kufuruku. simu kule cha holiva au msile baba Aje sile baba. Kile wenda aje. asante karibu tu Aquí pachanro que me renovedad de chamamun niño chilava. Saquema. Hola aldea no tenía. ba jinne wona de tomum Tiene oña. ayo oche kweli Oye que
no ituniha mchana tena makuya wala la ho viral akwanya kuya upacha mwa ya mi baba kino kala na woni haya sakima ano kala ko ho nyateli ya pimommo nala wewere ha murumana mwewe ndanga bale wonta jitu mpanga jama munenjiyo manene kankala na tawira no tenya bana bawi wendo no wori ani mu kwa hiyo na kero na parushinda ba kwa umishinda sidade unye kajecha munuku kwa hora wuduma mpaka bae kana nkili teko wepo taraki hadu hiya mwani ase no juala manene tungarao hai haya chiwe chawera kamwana horwa ahala mudu pali hai kale kajecha mu le apela muna ko yisire ndato we anunukela leo kunukala kweli ndadali wako hama kale kale wate kujitali akembanga tuone haya wirato ovia kera kilo hivi no kitosa lo kweli no kero solo wala kenondi Yoli honu kela. Pia kiulaga yo royo sidali yo. Ela puela Antonia Maca. ombe ya primera ni wale mana mazokana kala ayo tenemos que akina ina mi parecía de estilo no quiero saber que ni para no tratar de frío curio kimana kananu mwana kanamu ja hande na kuya awanga da sana sana kimana kuya wanu kula na hala waone haya alo tele yone apende rento mimi aga no kuna kule nanta ngopia na kule la nonti babati kapesile ne oti pia bati dai go ebo mo ne rajani para me ulu nonti babati na kona ntano hano sare onti babati konta ipula kirupile ipula kirupile anakotele kweli apwesende bati na soni neo kawira nankwa timpwesera bati na tipia anu nantano uira kana ko no pwesera nchulu ne kana pacha wiwa no ne ola mwakwana semia sichula kana ntano ya iti wate peria kina wate perandesa kina wate perita kweli nina kwa kina wate peri tempaye yo anolia kasi mi makane kiu ikumeleni ne yankani ni mocha ne na ko ye pwesero bati yeyo kiwo uira kino wate presi chulaka wala rudi ka kino mahane uira ne se kogonyola Purdiveshi timani wene kiwetu kwanta kinetu Salama. Chombo le mpano gayole. Wanjula hole, unonte kino. Kinonte kinata kinonchu wala mi. Rudi hole. Rudi gole. Yo. Nani mpaka wira salama. Rusia yo. Mena.
ule makimwamini ule rudi konde kaningoma chile Yo, salama yawe no mwiro. mwana kana amira kuna nawe Yawe no mwiro. ni maveli ya ba Yawe ni mwiro yo. kani bahile makamu Kuma wewe yawe kumelele. ya So ni ginon twara kamone. ontale mana mwako he miki chibali tu Mena kwa kampanga kayeyo. Kampanga. Ano ko machaka sana sana. Ni kwaha. Kino fanya kompani. kwa kimera iti oloka Rudika. Sianyi. Hapo yanakana ni watu wale. Hii meritio. Chani. Yo ntena ko hemende akanile wale ki halo ntelo. Tempo ke bende aka. Ini waka. Nglupano yo. Nowa. Ndodo. Lupano vai. Tere mapenzi. Mapenzi yona. Mapenzi wanurere. Kera ni waka maradi uni. Mapenzi wanurere meki nonchuwelo yo. Basi yoyo. Ano hime wana hame kisi kweli yeye. Warwana. Atiana yo. Wewe no kubali. Kera ngiho. Wani urera yola. Ngiho apha nyoluma. Nake nami. Joka apha nyakidi ali amika. Ali andrama. Ali janda. Kwanta miki holonga jiramu. Itempo ki Nanduwani. Kiuru ki ufalo khumela. Mi ki ka ko ni ali. Mi ja khemela kwa lo thoni mi wiwelela chote ni ja heme aji. Ndio bwe kweli. Atiana nanu noai. Eh. Atiana yayo. Iya nghalaka. Wapangela bakani. Wandireke jani. No warwela yo. Mwakijoni hinarwe wo. Era. Basi mikine male ni no wahawya yo. Ato mapenzi wanore khangwa. No kitikina mi abuya. Basi ale no werera yo wahawya. Wathela wota. Faida yako ile. Wota. Yeah. Mala. Miva kinkosani amuji bukalaka ukiasharu Miva yo manu nenne kiwilaga kinono mala isiani Mara miva. Nana kina mali tu wata kwa kinoro kwa ikanga majiru kwa ubwela basi. no puede ser. Kitu kwa hicho wani hasa. Wabwana amana. Yao neta ba. Tokisiani. Labela ngone yeva yao neta. Mejitu chao kinete kinachaka. Soka chindari para uhimerani konta chao chikwawe. Chindari para uhimerani chikina. No hala ona maniche nyuholo ya keresho no hala pio tai. So kino himerani toko jura ngili aleke khala toko akhole ndoba kaya usa. Kwela ka wanyonya kamana kancho ler ni pura ndupana no hala sedelia. So asa tedia wano khale ka toko jamu khaleke mo puela. Ni akere cho khumela meki hiribo mo puela kera vai ha oneta bwana wa. Ai kwa huyo wani. kinkosani Achama ukalaka ukihuviharu Kika horo kwa sana mpana wa kisaidia cha. Au kira kule putu la hatu kulumenda wekana. Mun laponi chorera chimbali la baba Mun laponi Kota konde. Gawa gani wa. Rekodo. Yana po hayo. Nice. Yanji himi ala. Sisi. Kwa jibu wangu. Mama ni haje wodi ngau kula ncha. Waje kumele kala yabo bayro nguga hile aroko ragao kikiriki kila mwinta ndiraja na hisi lendo. Jahabo no chopiri phiri jahabo chusukire kae ke phinyi. Na da podi ki bhaje jo chopiri phiri jo gan hola malai hawa hinni wawa. Podi khala te tumthi bawati no wawa. Ana mpana no ya baba ke. Ya. Oh biarwo. Yan ka ma jodi no. Ya ja. Ho
Mbana karno hala ulmeti warni boss ni so bano uhubano hani te bajara kwa jo mela najia ako te kino halo pa depo jo no halo na bola ritu ya tanas Amali. Feli. Mana, Kakumela ni ate aba. wabia ginetu kanleto. mana wala ni pano de bali na salami han ya mana itu pana kita ko pa ko pero sing tambe ko pana pa ko tiksion ko kila mtu kihara so wasi na bahike wande pia ro wana kanyane kajina were ne so nte kwa kawana ka bale kija mwatwa mali hukopa wana ba mali hukopa ate paro pia jika to kujije joka halu ya jida so mwando ko raka mandanda ka ushkola na kiri haba kali mambo na kukusha so ijo bene kile paro pia har ni mpango kita mga naona kila mi ka hadla mu ku ana ba cham nura ki malila Fanya cualquier un copia ya no lo pale me va kihoa ana manu mkinoa kasi mpana kama chamo beta wataule akino bandido inchuela pintar yo Askau jamo emang kian osiri pala tole mulu mana mangkiano lewira mi ba men kaya royo ba men kana lilo magina lo mangkiano so kana kumana timbere bere pro yela podi ginon kumana pro kana pro yo pega kiana eli raja ka unro antana mucho yo kemesa alupa na timbere ni wa salama kina wana ni mani mule pia ora yake mule pia kumusida mbona akolo de ile hera kana bontar nyenye mbona yena kana mala kura ireno bani noko ba mira yule kino wacha kabra nyenya we hana nyenya hana manobra yo wapi kweli wata ana marana kwa wale ni mele parana marana mena ha man yana ikotile yo so para ndre maniba mbona le pale mi mtene ko tanyere wanu wawe Amali. Mana? Nene mari hena unkwa. Ano ho cha no reya. Angena waranya tu ngidekile kipie yo iho kiribia hemana kapicha mu. Asone kachikiji vendle. Bano bamoneke opwane ara hona na raja. Maje soro ni mukavo. Ne paripatura piha. Chocha garake tipani. Keno tina ni mana miso mana no kitepi hera wapwani baba ne kanki kabi hukwa chanu lusine wapya nivele miki mvira kama kino himere wira nkire la nante ko bano mya hikulu machereni chicham Amali yo himiwelela je. Ngimiwelela chani ide acha ochiyo. Ule kanante ko opwani baba. Bamoneke ifama chotene na halu chisinyiwa ngwa mapeno mapenza kumusidadi wanu rera owelani ba ifama yapani. Uya no hiya pwani avera son swacha parasa murere ni tumo jingwa nawe ni sa ni tangi miweleleni chiri de kino ba hakan chere cho pwani bari fulano ikwawe yo ide yo mana yeyo inya ba no poli tokwenyu uya mu hiya ji chamo miwelelene nyu busamu bari programa jimpedio bara wapwani ana matembele pale vale depo jari wapwani oiko heria wadando alutina undro matranko yundia nakala ranopa mi hajiyo Papondo wako ni haji haya ba. Agimwoni hajani haya mi mana ne. Hata mahi olume jicha moke hateli yami. Papuntu wone. Aginturu wate baba kinonu pichaba nuwelia karusi dali ona ni vidi. Ata wiko ni haji hayo. Ay, ngosi balde gembolusi. Ay.
ngoko mimi olo pale mwani mmo tamini rima liko wana ura omana aja para to chilo choni kipia pia kivele lumao ninapa nkajo iva tempo kuma kutaka tumeji a distance uma coisa de 100 metros para ungo tenora de tempo na watu kimkani tempo na sio kwa account ni ya karantia porque tempo armando por acá armando por acá bana bako kinantu soke como ina hoteli anawacha ba bana tukitu hala kukeba nikina hali mungu mama bana kala boku tunachi wewe kana kala problem sempre bana wasika wami kana hadu nikina hali mungu kwa ya suntu mpanga yo hina maana wale mwando kwa depois wale honu bana mika itakatike mbairo mugi makelo mwana ba hira banka je dinkadera jo hikala je mara wako na maembela ndiko bapa runkota ngoyo kwelo hane saria porque comportamento ya kitu umeona mwando bwana ba waruba uno nile hino na leo mwadala yo chakija bana soke kana kala problem wewe mwando tano kwa na pelo kana hadu mpanya no hadu wala kwa kama mpeme kadri ya baba de mhala no kwa hira manobra kwa ni karam kwa mashara yetu kamani la kwa na kiwa manobra kile kwa wenyi ha ulawa tumirela jipsi lawa manobro yoyo la kwa himo lawa yoyo hine hane manobra ulo lawa bali bakampwa então loko kirere kwa panga tipo chuela hulu loko ile kinayo malela hulu mama hoyo nyo bakandi ngine mpowele loko kirere ha kati po chuela hulu mama hoyo kontakano halu mchekera hulu biruwa cha udankata baba bi halu biruwa mana loko kirere ha kamanda ha kukuma yare pe olupale baba kana kala problema hapo tunaona mudo mana tunaona tukari so parte mwando kwa wewe kama unaona benyo kana kala pio mpawe tunaona tukari wewe mwanzo kana wana haduwa mkabu pele tambe kana hali mhimekeza tupanya sobrino akaba au kufanya dream akaba sinto hala pa vitu kwa kala hala kipo yao wakati na hala kufanya mhudumu akale yo olupale baba oshukuru asante karibu Mana. Labe. Kibaldi ankinaona mwesileni puroni. Ero wote nkora wo wasakimo wo. Haya kiona. Kama kwa ulusi. Haya kinwela maji kara bihele kibrat. Ama tembele. Iwa wapi? Haya. Miva kinkosani amuji bukalaka ukiasharu baba kote kila mika ho himera mpaka nirimo kumelenga himachili yake bandele kumelendisha piye mocharu yelelwa tukurupa waseke wichisu kwanta mama ka unku manna tupimulu manaka tukujwa korupa sike chitu kinaipa nyikiru pile to wanchala ni vavo vavo kindupa de bozi karu pile vavo nje gora umma pikela kampani uchiseka michelo wara pawa akono baba wami kinaona wewe support ari ba huvileleke ina halu vire kilepi hana limiti haya ansarimu vira kunu wachera vano kinovo ngoyo halu kitupi hade veji kana kale problema o vileleke jitamo vileleke jitamo wini huko na halu kumana kwa kile kino hala mbaha conseil kwa kile mami mirao ako dami ko kuma so vano ni huko na halu kipi hawani hintru yale konta kinona kutana huko ngipanga chichamo wewe vileleke o vilela tu pai kindre jao wayo le potole tini chitu kweli chinamwiranyela ukina ukusiveli uwa mara ili uwa tonke tumoja ukitonke le tumoja ye chitu chinamwiranyela wale beji bila wakabale kana kitenta ke manera kwalkeri mu akume sina uholo nkwaha ino halo mwirania bitu kwalkeri au no kopa nkitu hina maana bado miva kwa mwamira wencha hokila malla jawa bano kinkichele tune bakani neranye ilamulia awetu kimpankele ke manera kumeputo kweli no sofri no mole bisari amona isime wala kinkana sipia ruko wale ho mala mala meji muhoda sentimental Chagera kukhala peli mino kichivi hakweli keka viha miteko wapya
sakima nte kwa weta uwira baba kinoona wene nyaweke njeke kukikatela ula mwana ula ba halawa mapenzi manu rera ntisa kihokwa imani hala wota chenyo wota mchikulela mamuna kaka sakima rili madi mwati ile mwahi molede papa ki Henry Koto. Mpona vana emela che va kuhimeri novidade. Novidade ni he. Kama ana kuhimeri. Pase mpona mana hodi ya relia. Ni mapenzi wanu rera. Mahari kitu chote ne holiva haleluya vani hukunua. Ukichisa ukitela. Kero ano sidadi. Ayo bro tele kitu maana hayo. Ni kweli? Pase mpona vakino utawa hali wawi wachicha beka. Mero rani ya busidade ona ni vidi mumu luruba uchisuru reke hini wantalia ka bote no lepela maka no no ke phanya mpwana ke no phanya akunyazwa maphanya kala kuthela salamu hai tanazi mpwana abantu nongwana na deposit yo nanti kana udameni hukunele wale makumachile matu makia kanti kana ngakupusela sana nengi mubuela we ha putu jo he jwaje kanti kana kana hukune putu ka mu haka to kumatreko uda putu le kamaje ka puda mi we putu podi mama nya mi bo kivi ngole jaki hiyo win komodari wa nkwiri mi kinu uchwele nenne ni ko ulu meneka to ko jo ha ngikumela kana khalekera kweli yetu we unopanga to banke we putu nkwiri we putu kamaje ako yo le bodu mono ye vole uno uhinu khala mulu pale kamona ale sila nti khada masiyo bana mi ale khankinyo nya ni unkumane kino mulu mele twafuna ka pankeke da ukiva no to ga fadara kile ule mkhwiri anu khala verti deposit kino thama ni pura hele kiphanya to kinyo nya me ka ni pura kinari bole ala ne tamele ko hwada Mirao. Kini hali salu tawla ba kumelisian. Mwi wende kinkwe huyo yo pini hane wa kuvya. Ina yo tele wale hono ni himera yo. Mulupale. Tule ko himera tani na hinya kisra karamba. Bakanna. Mano bro. Bano ba kinu uruma yo malela. Ile ile kwa ile ba kumache huyo laba. Mwancha pempa kama ndo pinchwalo mwendrini. Nyawanana. Ni hewa. Nyawanana. Hewa mulupale. Kwete yakwiri water kwete yakwiri water yeah kwenye mirao mama ikontarela sobre asunto umandro kora epan también ninguno umandro kora pia ore pamiva kukineta kaja wit hauda manu ya no baje mbairu mumu memu kapeleka umwembela ni pitwa buchacha chipu chote ni memu ama nyumba no himya uruchaje parte umandro kora ni pira wangu huyo no wasaka wagana hado tentaru mudu mangorepa mahi mode wade honi akara kumenda ntopele orepa miva kimpedu tela nihi kathibiye ke nyate pumu wa hoja ya inji mwana ule bale medo ndo tonoru pali hiru kulo ntakhane bano jwa jongo sankana ntophela nthara thara
Meba manu ko wi wani so kabere kinoro chacha. Yeah. He wala kwani wani nkala magai ba to kunjinichi welenyu. Kanirna sulu pale nirie urbano ule kama mani hakata kila maleke ora jinki. Poda teliaka anashikila neni mwanna witu kapela kurwa kama makanhalo kama nikera halo kontardo ko brinkadera kama no hola malana tangu khalai. Bano kihana kapacho mbiru wajele ura mahukwa shikila nanga ni mwanna karaga ko lumake khaleke tu okwela kinonchi hoteli yole. Eula kumela kanfantele ke mi ba nuli gano barla noli ganto wale marucha chela ni mumangani marucha chela no khane manka ikumele chinari tuba mpakurwa wima utokota amwali atakwawe anari nchinu mo sahili aka kayura no jero ndio wo ahola malani puro nano kuma bawo ni malilo kanchuwelela onu mikala unjijole tele mosia ngakina nada ko da kumela kanthwera no telantele ke mi unkijole telio Tabe o mano. Kironchi chawe takacho ikala mana E parti parma ke dugu ka. asante mira kinkuma kana molu motoko chiki ujenyu ba Tabe. Aya. Ya de tudo podo que tem. Aya. Miva kinkosani Amuji Bukala kauki asharu Miva Vota! Vota quando? Vota! Vota quando? Vota mpaka ni shono ke kumenda. Mpaka na chelo ke phanyele ke nane wa chulundri na ke chwella chile. Ngukukuli tokovo. Chijamo to kuhimashila kala. Bano ba ila wa kupele seka. Porque mi ilapo kelelea kan mutiki na hotel bani na chuo wala ilapo kili sana. Ne muntu panka cha sang kwa ngeri atwaye wo hitu na mo hitu le hangwe na kumenda jitu hina manda. Bana mikina muba hansuruku. Wewe mu kumekuru kusidadi. Bano wapianga balengo. Ngo pierre na wangu hapo hao ni hana jao mapenzi wanu rare. Wana teba ke tunawa hansuruku liquid. Wale levantamiento kivo ni suruku mira terreno. Turule pierre usidadi bro la jile. Kina mandari suruku kina mandari leo wana rangali ngo ya wao. Bali mikoto ngiro ro sidadi miki no mera nanchu sana miki na intera mu mpaka ne kempanya mo sidadi karo akalu kama pale meki njua chinkali ya sidadi. Au kawa hankili chikwa jwale kusomia. Nena go meki kunoni mei kwa uri hawo. Wo weke uhanura kusindwa pia kama lengo wampeleke hao ne hana jama mapenzi wanu rera. Mapenzi. Mapenzi wanu rera. Kina wantu kutera banu miro na weke na uba kwa kika lengo mwa masima tukona tukwa gere wandi gare. Yoyo usuru kuna halu penya ngwe na halu mandare la yoyo. Ya. Aya tupitio. So hili alikini nyumba numero na nyumba kama ne kalne kon toka hempa terke mana. Meba kale ko ligarlani. Tabe na kale problem. Aya. Wanu kahiki kamicha? Ngote kamicha miva kirina ni mi utrole wana kintrole to. Ya kumela kamicha kala kira hao kumele kiwa heye kino kuma. Rima. Abomo mwana na banki kira kuware soko kumu kauma na reja. Ngote kinakala hankini tuba ilaba kino halwana itupitio. Au kahiwane ke kumu hochuela. Oh, bangkela numero naba. Tapi mano, wala hindi pa ang numero naba. Wala pa kaya kalo wandi gawin na numero nani. Oh, pianggo, hindi gala to, hindi bayi. Oi hutia, nini mana ba? Baina ukirihenna. Yango we bundi garela we umul manarkamente. Ni medera meba kihoa kuma aldea yo. Irgewa mwana ni mapenzi wanu rera. Ano kakinato kuua. Ba kuna kala ngwa hamwinji wa parupia wo. Kala wereke. Banko buha sope ba we baba kawa manera. Buha na ba mu mweto. Parua ba. Hai tupitio.
Meko muko wa sofa darki moderno. Ay wa garo ko fe salama no haluki wa cira kina fire salama. Tabe. Ay.